Hera je ’nnum tew gai te rabe runne mak ze, pe gume chang ra hangge anui je kelang gai bei de lei. Anui je ane bau kat tewbe zatme chang ra Hera ne ’ndam gai lei, nguak kat tew ra hangge teleu gai lei, kelak kat chang ra hangge dim gai bei lei. Zai mi runne Hera gu tâ ’nrang gaibe ramme tewpui chi la lei. Bible ge lei ze, keneime mi du pe bau ruagene pe runne lie tat tibe chidau mak lei. Chigum ze Bible ne rang ze, anui je ane kai herua gai lei, tei herua gai lei, teleu chu ’nsam gai lei, bau kat tew gai lei, pe heu ra ’nram ramme peichang gai lei, pe thâu gapbe ge kai herua gai lei, zai ngua herua gai lei, zai anui je luchu herua kam gu lei, seu ze Herasam ne anui du samria gai lei. Nang ze nang runne gu ta de lei. Khrista nang nai kakge, nang nai runne kekelam chi ze bam leu se du, nang runne chamchei bam ra hangge Hera ne lunei mak lei. Hera kidungme changbe ge nang ze ’nteumena je helam kam dibe chang de lei. Zai anui ’nteumena petun mak ze keke hangge chang kam di de lei. Bible ne rang ze, anui du misongga ze bam leu se du, Khrista ge anui pum kat chang lei, zai kat-kat zene keke hangge hepum tau ra hang chang kam lei, cheu ze Rom peruak 12 gu pedum 5 gene rang gai lei. Herakiangna ge keneime dui anui hangge Hera ne chat kaibe mengeu lamui lei. Chize ane, ketuabe benai kellumbe zene Hera dage ngeu gai ze bam ra tew gai lei. Keneime nai ngua kat tewbe ne pethâu siabe ge mi je nga gai ra tew gai lei. Mi je riap kaibe ne keneibe peran tew ’nchi ra hang tew gai lei. Petâtewbe gene nang dage tewchibe talent chipat ze teilung ra tew gai lei. Hera gu kareziebe zene petâdeu leine tewpui le ra pumchi pei gai bei de lei.